Cang lengkong. Mas. Tidak ngukur. Ngukur tadi yang ada yang tadi. Saya ada di sana. Ngalih ke sini ini paling saya tidak ada apa-apanya di sini. Sampai jam ke sini, nggih. Tentawang dia niko pada tegak. Tegal Sari niko. Tegal Siji niko. Malih, telepon jam Pak, di jauh niko reformasinya. Niko di Pura Desa Pusat, Niko Suci niko. Oh, niko nggih, tentawang dia niko, Pak. Kirim dia saya lolo, Pak. Kirim dia saya lolo, ini lolo. Saya lolo. Ini ada itu. Kecil nama kecil gede. Oke, ini dasar. Yang bukan lagi lima. Dan mas mereka sedang bosan di perempuan ampun yang ada ibunya. Ini nak dewa sedang juga atau lagunya. Apa dia pasti ibunya. Ini kan dia. Mau pecalang itu pakai apa? Pak pecalang. Ini pura desa. Bisa kita suci ya, ini kita pergi mau, wih, terus mau nih, Pak, mau ini, mau pergi mau. Panitia, Pak, kalau nanggung, mau hidup ngagat gitu. Dan, oh, iya. Dingin-dingin mungkin kita buka ya, ini. Tentang ini, kita udah tahu. Ini aja ngaku ini. Tapi kadang teman-teman mikir, ternyata mengisi bisa. Ningali, Pak. Tapi, Pak, niki mau belajar mah. Iya, tapi, oh, nggih, oh, nggih. Nggih, kita mau puput, nggih. Kalau malu cari kita dan anak pun apa pergi, no. Bu, yang pergi no, Bu, berawang. Bu, sing kali, Bu, sing bakat, Bu. Gimana, kan semua, kan, Bu. Tapi kok, Bu, kita, Bu, Bu, suruh, Bu. Sing kali, Bu. Betul, aku. Sing kali, Bu. Betul, ini ternyata ini sakti-sakti. Icah, ya, Bu. Sebenarnya yang aku punya lebih mau buahmu. Mula orang punya mau sisi. Aku punya mau buah. Iya, tapi bukan ampun. Nah, ini mau pergi masa besar. Bisa ya, bisa gitu, bisa, bisa, bisa. Nyanyi, bisa, menari, bisa. Ibu. Siapa ini? Aku bicara ini, Allah, Allah, Allah. Bares-bares, ini kalau bisa bak-bak nih, Bang. Begini caramu, kita sebagai seniman, apabila sudah ada, jangan itu sebabnya. Jangan tertawa, tertawa adalah ada. Apa sebabnya? Jangan begitu. Mari kita sebagai seniman, seniman lah. Ayo, adik-adik, kita nyanyi bersama ya. Hah? Nyanyi apa? Ayo kita nyanyi bersama ya. Ayo. Bébék putih jambul makeber kaja kaningan. Kacok, kacok. Bisa boleh? Bisa. Tidak ada bisa. Kéné alit-alité semangat. Mara teka, ini pergi, pergi, dong, pergi, no, no, dong. Aduh, ya, dia adalah mana sih, ingat-ingat kita mucik ini. Ya, gitu. Tadi kok ini aja, ngobrol gini aja. Ternyata ini hebat-hebat mula niki ring Kitab Suci ya. Kitab Suci. Sakti. Jadi sasaran. Kalau dia sudah kopi, terus dia nyam, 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 sing masuk apa? Kan dia wajah jo. Anak konyang, sing nyang karo nyang ngaduk. Tidak ada ngomong aku satu lagi. Wah, Madé Wali. Saudara anak baik selalu. Yang penting anak yang ada.